A day to roll back visual impairment, the world's most common disability. On October 9th, World Sight Day, Essilor and Samusocial joined forces in France for a partnership that aims in helping the most vulnerable. Impaired vision is a common affliction among the underprivileged, as their situation makes access to eye care very difficult. On m'a caché les yeux, on m'a fait lire ce que je pouvais lire et ce que je pouvais pas lire, quoi. J'aurais une paire de lunettes qui serait mieux que celle-là. La vue, c'est la vie, hein. 200 people in Saint-Mandé near Paris were thus able to benefit from a complete checkup, including an eye test and an eye exam. Additionally, each patient who needed it received a pair of eyeglasses. Ça, c'est lunettes pour moi. Ça, c'est trésor. C'est rapide, c'est pratique, légère. Allez hop, et voilà. When it came to more complex visual corrections, prescription lenses were ordered and delivered straight to the patients a few days later. This was made possible thanks to the involvement of Essilor's volunteers, along with the teams of Samusocial. Ce qui est important pour nous dans cette opération, c'est qu'on remplit notre mission. Et c'est de la remplir ensemble, d'apporter une meilleure vision aux personnes, et en particulier à ces personnes qui n'auraient pas la chance de pouvoir la voir facilement. This event is part of a long-term partnership between Essilor and Samusocial that promotes social integration through good vision. En France, nous avons 7 millions de personnes aujourd'hui qui n'ont pas accès ni à un médecin ni à un équipement. Le partenariat avec le Samusocial va nous permettre, en démarrant aujourd'hui, de pouvoir examiner et équiper 200 personnes. Et nous avons d'autres actions en préparation d'ici la fin de l'année et sur l'année 2015. For the Essilor Vision Foundation, this special day adds up to the list of other charity events organized in France since the beginning of the year with the help of the Action Enfance and Secours Populaire organizations and the Avicenne Hospital.